Goodemorjes aula. Ekj frei mie, wada de Jeläajenheit to haben, junt een bät von Gott sien Wuat mettodeelen. Ekj woa jiedet Mol oppjeräacht, wan ekj hia soo saul waut sajen. Ekj denkj, daut es wichtich, waut wie sajen, wan wie von Gott sien Wuat räden. Un wie wellen daut kloa un dietlich rutbrinjen, daut daut de Woarheit es. Soo, woa wie bäden un dan go wie en de Bootschoft nenn. Himmlischa Voda, ekj dank die fa disen Dach. Ekj dank die fa de Jeläajenheit, hia dien Wuat mettodeelen. Herr Jesus, halp mie, daut ekj woa de rajchte Wieed sajen. Jesus, räd du derch mie. Un jeff mie Jelotenheit, daut jeduldich to doonen. Herr, ekj bäd, daut de Menschen woaren jesäajent woaren derch dien Wuat. Un daut du ons woascht mea Krauft jäwen, dien Wuat vebreeden. En Jesus sien Nomen. Amen. Ekj hab mie vondoag een Thema jewält von Matäus Kapitel 5. Daut sent de Matäus 5, 6 un 7, sent de Seligpreisungen, waut Jesus opp dän Boajch sat un to siene Jinja rät. Doa sent een Deel Menschen, oba soo aus de Jeschicht ons sajcht, de ieeschte Varsch, woa wie daut mol läsen. Matäus Kapitel 5, Varsch 1 un 2, daut sajcht: Aus Jesus aul de Menschen sach, jinkj hee opp dän Boajch nopp un sad sikj dol. Un siene Jinja saumelden sikj om am. Un hee funk aun, an to lieren un säd. Soo, wie seenen hia soo, daut doa wieren väle Menschen. Wäajens Lukas 6, daut schrift dise Jeschicht, daut sajcht doa, daut dee dreid sikj no siene Jinja un dan vetald hee an aul dit, waut wie wellen lieren vondoag. Soo, wie wellen ons opp daut moaken, doa wieren eene groote Häad Menschen, oba dee spezifisch räd daut to siene Jinja. Soo, wan ekj un du ons vondoag Jesus siene Jinja nanen, dan woa wie lieren un woa wie horchen, waut Jesus ons to sajen haft. Un dan woa wie daut doonen. Soo, daut sajcht doa soo en Varsch 2: Hee funk aun, an to lieren un säd: Seelich sent dee, dee em Jeist oam sent, wiels an jehieet daut Himmelrikj. Un ekj fruach mie de Froag, waut meent daut krakjt, em Jeist oam sennen? Un de Varsch, dee schlajcht no Jesaja 57, Varsch 15. Un wie wellen ons daut doa soo läsen. Jesaja 57, Varsch 15. Daut es opp Sied 724. De Varsch sajcht ons: Dee, dee opp emma huach en Ieren es, dän sien Nomen heilich es, dee sajcht. Soo, Gott sajcht dit: Mien Plauz es jeieet un heilich, oba es uk bie dee, dee sikj nich mea weeten un jleewen, daut et nuscht met an es, daut et nuscht met an meent. Dee, waut jleewen, daut meent nuscht met an, jäw ekj nieen Moot. Un dee, waut sikj nich mea weeten, jäw ekj Troost un Hopninj. Soo, wan wie ons froagen, de Varsch 3 sajcht doa: Seelich sent dee, dee em Jeist oam sent, wiels an jehieet daut Himmelrikj. Nu, waut wie aun Jesaja läsen doonen, dee, waut em Jeist oam sent, daut meent, dee, waut sikj nich mea selfst weeten, dee, waut sikj nich mea Rot weeten met sikj selfst, un dee, waut jleewen, daut es nuscht met mie. Un wäa von hia, wan ekj junt wudd froagen, wäa haft mol jejleeft, met mie helt bloos weinich aun? Un dee, wäa nich Haunt opphoof, haft de Froag, jleew ekj, nich vestonen. Wäajens ekj jleew gaunz rein, daut ons es daut aula passieet en irjent eene Tiet von ons Läwen, wua wie bloos jleewen, daut helt bloos nuscht aun met mie. Un daut es de Tiet, wua wie wellen no Jesus komen un am daut brinjen. Wiels daut sajcht doa, wiels an jehieet daut Himmelrikj. Wan wie huachmootich stonen un sajen, met mie es daut waut, met aul junt helt daut nuscht aun, dan sent wie vedreit. Wie wellen deemootich sennen, ver Gott stonen, un dan woa wie daut Himmelrikj kjrieen. Daut es, waut de Varsch ons lieet. De Varsch 4 un 5 sajcht: Seelich sent dee, dee saunftmootich sent, wiels dee sellen de Welt oawen. Sorry, Varsch 4 sajcht: Seelich sent dee, dee trurich sent, wiels an saul jetreest woaren. Un dan Varsch 5: Seelich sent dee, dee saunftmootich sent, wiels dee sellen de Welt oawen. Psalm 126, Varsch 5, daut sajcht doa, krakjt daut Leet, waut wie foaken sinjen doonen: Dee met Tronen seien, woaren met Freiden arnten. Un ekj weet, daut daut es, aus jieda Foarma, wäa emma mol haft met Foarmen to doonen jehaut, wan du trurich opp de Stap best un du weetst nich, waut dit woat aunhoolen, waut ekj hia doo. Un du äwalatst bloos mol Gott daut. Un dan du nu, dan kjrichst du soone Arnt un du kaust nich aundasch aus die freien. Un daut es, waut wie wellen doonen em Gloowen. Wan wie trurich sent, wan ons daut schlajcht jeit, dan woa wie no Jesus gonen un brinjen dän daut. Jesus es ons Denkjenhalpa. Wan aules schlajcht jeit, aules to nuscht jeworden es, dan woa wie no am gonen, wiels hee woat ons kjennen froo moaken. Doa es kjeen aundra, waut daut kaun aus Jesus selfst. Daut sajcht doa: Seelich sent dee, dee trurich sent, wiels see sellen jetreest woaren. Woa wie ons loten treesten met Gott sien Wuat? Woa wie de Bibel läsen? Woa wie bäden gonen? Wan ons daut schwoa jeit, woa wie Jesus loten ons treesten? De fefte Varsch sajcht: Seelich sent dee, dee saunftmootich sent, wiels dee sellen de Welt oawen. Un ekj deed een kjlien bät noforschen, waut meent krakjt saunftmootich sennen. Un een poa Dinja, waut daut meent, es humilde sennen. Humble. Daut tweede Dinkj, du best gentle to Menschen. Du hast nich aulawäajes wuarom met diene Fusten un met diene Wieed, wan du irjent waut nich krakjt soo jeit, aus du daut wudst jleichen. Du best jeduldich un latst Gott rejieren aun die. Un een aundret Wuat fa saunftmootich es, du satst diene Hopninj un dien Vetruen 100 Prozent opp Gott. Nich bloos 50, nich bloos 30, 100 Prozent. Dien Vetruen un dien Läwen opp Gott saten, sajen: Gott, doo du met mie, waut du west. Varsch 6 sajcht: Seelich sent dee, dee een Hunga un Darscht no Jerajchtichkjeit haben, wiels dee sellen saut woaren. Un ekj well junt eene kjliene Jeschicht vetalen, eene Jeschicht. Doa es een Student, dee fruach sienen Liera: Woo wudd ekj mol kjennen Gott siene Stemm hieren? Daut ekj fa mien Läwen mol krakjt weet, waut ekj saul gonen doonen. Daut Gott mol wudd to mie räden un sajen: Dit es, waut ekj von die well. Dan sajcht de Liera: Dan läs diene Bibel. Dan woascht du woll auntwuaden. Un dan, aus de Jung steit to stellen, dan sajcht hee: No, oba ekj wudd mol jleichen, daut ekj werkjlich opp ludes siene Stemm hia, daut ekj gaunz fa jeneiw weet, waut. Dan kjikjt de Liera dän aun un sajcht hee: Dan läs diene Bibel mol opp ludes. Like, doa es soo väl Woarheit bie. Wie wudden soo jieren jleichen, Gott mol krakjt to horchen: Waut west du von mie? Hia es daut bie. Hia es daut aula bie. Wan ons daut fält, de Bibel mol opp ludes to läsen, dan go ieescht wua han, krakjt woo daut sajcht, met bäden. Wan du bäden deist, dan go en diene Stow nenn, moak de Däa too un dan deist to dien Voda em Jeheem bäden. Un wan daut fält, daut Gott to die räden deit, dan jeist du en de Stow nenn, dan moakst de Bibel op un dan läs opp ludes. Un dee woat to die räden. Daut sajcht doa, dee een Hunga un Darscht no Jerajchtichkjeit haben. Wan wie woaren dän Hunga haben, om en onse Stow gonen un Bibel läsen un bäden, dan sajcht daut, wie woaren saut woaren. Wie woaren voll woaren von Gottes Wuat. Un wie woaren äwaschälen. Wie kjennen nich, wan ons Kuffel haulf ladich ooda gaunz ladich es, dan to Menschen gonen sajen: "Jesus leeft die." Daut woaren dee nich jleewen. Ons Kuffel mott äwaschälen von Gott sien Wuat, daut wie kjennen sajen: "Weetst waut? Jesus, dee leeft die von Hoaten. Un dee well diene Sinden reinwauschen." Well wie dee sennen, waut Gott sien Wuat gonen vebreeden, daut Menschen derch ons kjennen jesäajent woaren. Ekj haud Dinjsdach en mien Restaurant, ekj saut doa un laus de Bibel un dan kjeemen de Koka-Junges Koka brinjen. Un dan sajcht eena to dän aundren: "Hey, dee deit de Bibel läsen." Un ekj hia daut doa, dee säd daut doa gaunz opp stell es. Un dan sajcht see dan: "Jo, ekj hab jrod jeläst, daut de Wajch es schmaul, waut en eewjet Läwen fieet. Un doa sent weinje, waut dee finjen." Dan kjikj ekj dän schaftich aun un saj to dän: "Well ekj un du von dise weinje sennen, waut dän finjen?" Wie motten daut Wuat metdeelen met Menschen. Well wie nich de eensje sennen. Oba wan daut doa sajcht, doa sent weinje, waut dee finjen, dan well wie weens von dee weinje sennen. Un dee säd gaunz kloa to mie, daut hee well nich. Un weet jie waut, miene Oppgow nu von nu wieda es, dän jiedet Mol, kjlien bät, wan dee kjemt, dan to dän sajen: "Hey, doo sie." Ekj säd to dän: "Te reto a leer la Biblia este año. A fin de año vamos a terminarla de leer y vamos a ver qué encontramos." Säd ekj to dän. Miene Oppgow von nu wieda es, dän Moot moaken. Un nich bloos dän, een Deel Menschen. Wan wie disen Hunga un Darscht haben no Jerajchtichkjeit, dan woa wie saut woaren. Gott woat ons nich ladich loten, dee woat ons fellen. Varsch 7 sajcht: "Seelich sent dee, dee met aundre Metleet haben, met dee woat Gott Metleet haben." Un daut es eene Jeschicht von eene Fru, dee jeit opp de Gauss. Un daut es een eldra Maun, dee haft eene Heenafarm un dee vekjauft Eia. Un de Fru, dee jeit doa verbie un dan sajcht: "Ha, mie fält een Pak Eia, ekj well mie daut met no Hus nämen toom Äten moaken." Un dan fruach dee: "Woo dia daut Stekj?" "Na, 3 Peso." Un dan sajcht de Fru: "Ha, daut es een bät dia." Dan sajcht hee: "Ekj well die 2 Peso jäwen, daut Stekj." "Na, kaun ekj nich doonen." Dan sajcht hee: "Okay, dan kjeep ekj kjeene." Dan aus de Maun, dän fält daut sea needich, dan sajcht hee: "Okay, jeff mie 60 Peso daut Pak un kaust een Pak haben." De Fru, dee nemt daut, betolt dän 60 Peso un dan es see wajch. Un en sikj jleeft: "Waut fa een feina Deal hab ekj jekjräajen. 30 Peso weinja fa een Pak." Lota dän Dach foat hee met äare Frind rut to Meddach äten. Un dee kjikjen nich no dän Pries, dee kjikjen no nuscht, dee äten soo aus wie uk jeweenlich wudden em Restaurant. Äten sikj gaunz voll, jo, 50 Peso Tip, un foaren mootich un haben äare Spazia. Un miene Froag doa es: Wua es de Metleet? Wua es de Metleet met Menschen? Hia soo must dee dreeslen aun een oama Maun fa 30 Peso. Un feelt aun sikj fein, daut see haud een feina Deal jekjräajen, dän Pak Eia väl billja jekjräajen. Un daut soo, de Menschen daut nich fält aun dän Tip. Jeft dee mea Tip aus waut dee disen hia haud kunt jäwen. Un ekj weet gaunz jeneiw, daut wan wie een kjlien bät denkjen doonen, dit es ons mol passieet. Wie seenen daut aun de Staut, doa jeit een oola Maun opp dän Sidewalk, kaun meist nich wieda, wie foaren doa verbie, wie seenen dän doa, ons jaumat daut nich mol äwa dän. Un dan foaren wie en een Restaurant un loten dän noch 100 Peso Tip. Waut wie disen oamen Maun hia hauden kunt eene Moltiet jäwen. Wua es ons Metleet? Jesus sajcht, seelich sent dee, dee met aundre Metleet haben, met dee woat Gott Metleet haben. Wan wie wellen haben, daut Gott saul met ons Metleet haben, un dee haft. Wan dee met ons nich Metleet haud, dan wia wie hia nich. Wiels wie de Metleet, waut Gott fa ons haft, met de Menschen metjäwen. De Menschen daut metdeelen. Varsch 8 sajcht: Seelich sent dee, dee een reinet Hoat han, wiels dee sellen Gott seenen. Hast du een reinet Hoat? Mie jankat Markus Kapitel 7, Varsch 21 un 22 to läsen. Markus 7, 21 un 22 sajcht, ekj well Varsch 20 aunfangen. Sajcht, hee säd noch wieda: Waut ut een Mensch rutkjemt, moakt am onrein. Soo waut von een Hoat kjemt. Daut sajcht doa, wiels von bennen ut een Mensch sien Hoat komen schlajchte Jedanken, Hurarie, Stälsucht, Mord, Ehebruch, Jiets, schlajcht sennen, Schuftarie, Lost, Aufgonst, Lastren, Stolt un aule Domheit. Dit es waut von ut een Mensch sien Hoat kjemt. Un doa es een kjliena Jeschicht, doa een Jugendjung, dee kjemt no een Jugendprädja un dan sajcht hee to däm, daut es een junga Jung, veleicht 15, 16, un nämt junt dit goot to Kopp. Dee kjemt no dän Jugendprädja un sajcht hee: Mien Hoat sajcht mie, daut ekj saul mie noch mol met de Mejal befrieen. Un dan sajcht de Prädja to dän Jung, dan saj to dien Hoat, dee saul fuaz stell sennen. Wäajens daut Hoat, daut weet goanich. Du weetst en dien Hoat veleicht, oh, soo es dit un soo es dit. Oba dan läst du de Bibel, dan met eemol woascht en: Gott haft waut gaunz aundret fa mie. Un ekj saj nich, daut jie nich sellen kjikjen, woo mie aules jie sellen befrieen, oba daut es bloos een kjliena Biespel. Wan wie nich jleewen, daut ut ons Hoat kjemt aules Feinet rut. Denkjst, de Bibel sajcht je, daut deit goanich. Oba de Varsch 8 sajcht en Matäus 5: Seelich sent dee, dee een reinet Hoat han, wiels see sellen Gott seenen. Wan wie toostonen, daut krakjt dit, waut de Varschen ons säden, von waut daut Hoat voll es, wan wie to Jesus toostonen un to am sajen: Weetst waut? Soo es dit es mien Hoat. Wausch daut rein. Jesus saul ons Hoat rein wauschen. Wie wellen daut toostonen, daut wie sent goanich selfst jerajcht. Jesus es dee, waut ons halpen kaun. Wiels dee sajcht, du, wan wie woaren onse Hoaten loten rein wauschen met Jesus sien Bloot, dan woa wie Gott seenen. Wan wie hia ieescht foadich sent, waut em Enj utjehoolen, dan woa wie Gott seenen. Waut kaun bäta sennen aus daut? De Varsch 9 sajcht doa: Seelich sent dee, dee doa Fräd moaken, dee woaren Gott siene Kjinja heeten. Miene Froag aun die: Best du een Frädmoaka? Daut sajcht doa, dee woaren Gott siene Kjinja heeten, un vondoag dän Dach nanen wie daut Christen. Un woo väl Menschen kjanst du, waut doa sikj Christen nanen, un dee sajen: Ekj sie een Kjint Gottes un ekj sie dee, waut doa, oba dan kjikjst du no äare Woakjen un dan sitst du doa, daut dee strieden met rein aule Menschen un kjeena kjemt met dee foadich. Sent ekj un du een von dise, waut doa sajen, daut wie sent Gottes Kjinja? Un wan de Menschen ons kjikjen, dan sajen: Irjentwaut stemt hia nich. Un ekj jleich daut, waut Carlos latst eemol säd aun Jebädstund, hee sajcht, Gott siene Leew woa wie kjanen aun Christen, wiels dee woaren sikj goot sennen. Un dan säd hee, wan doa twee Stekj sent, waut sikj Christen nanen, un dee sikj emma jäajenäwa sent un dee fighten emma, dan sent entwäda eena ooda beid sent nich Christen. Wiels Gott siene Leew binjt ons toop, daut trakjt ons nich uteneen. Daut es, waut de Varsch ons lieet. Wan wie woaren dee sennen, waut doa Gott siene Leew en ons Hoat han, un wie woaren met Menschen Fräd moaken, dan sajcht daut doa, woa wie Gott siene Kjinja heeten. Un daut es, waut wie wellen onse Woakjen loten bewiesen fa de Menschen, daut wie eenjen ons. Doa woat nich emma aules stemmen, hia un doa un doa, oba wie woaren nich jagen om Dinja, waut nich met Sind to doonen haft. Kloa, wie motten ons uttuschen, wie motten ons de acuerdo komen. Oba woa wie ons werkjlich de acuerdo komen? Woa wie ons nich loten bloos en kjliene Dinjakjes dän Fräd wajchstälen? Varsch 10 sajcht: Seelich sent dee, dee om Jerajchtichkjeits wellen vefolcht woaren, wiels daut Himmelrikj es äa. Un ekj weet, Vefoljunk kjan wie nich. Because wie kjennen hia em Fräd soo sea läsen un bäden un sinjen un aules waut wie wellen. Oba waut wan daut met eemol woat komen? Wäa von ons es reed, Vefoljunk to lieden fa Gottes Wuat? Best du soo deep jewortelt en Jesus, daut wan du met eemol wäa kjemt un sajcht: "Weetst waut, wan du nich woascht Jesus aufsajen, dan foadich"? Daut es opp irjent eene wichtje Froag, waut wie ons vondoag motten froagen, wäajen wie haben eene frie Tiet. Wie sent frie to doonen, waut wie wellen. Kjeena woat ons sajen: "Weetst waut, dit kaust nich. Un wan du woascht, dan em Jail ooda schlemma." Daut sajcht: "Doa seelich sent dee, dee om Jerajchtichkjeits wellen vefolcht woaren, wiels daut Himmelrikj es äa." Varsch 11: "Seelich sent jie, wan de Menschen om mienthaulwen äwa junt schellen, junt vefoljen un junt aulahaunt Schlajchtet noräden." Ekj woa dän Varsch 12 uk fuaz läsen, daut sajcht doa: "Freit junt un siet hechst froo, daut woat junt em Himmel goot beloont woaren. Wiels jrod soo haben see de Profeeten vefolcht, dee ver junt wieren." Varsch 11. Ekj woa dän noch eemol läsen. Daut sajcht: "Seelich sent jie, wan de Menschen om mienthaulwen äwa junt schellen, junt vefoljen un junt aulahaunt Schlajchtet noräden, wan daut nich soo es." Dankscheen. Well wie ons freien, wan de Menschen von ons aule Sorten gonen sajen, wan wie daut em Hoat weeten, daut daut nich soo es? Un ekj hab mol jesajcht, wie wellen soo wiet komen en ons Läwen, daut ons es daut krakjt doont, wan de Menschen onse Sied von de Jeschicht uk nich weeten. Foaken sent wie soo, na, wan ekj dän daut bloos mol kunn sajen, daut dee mie wudd vestonen. Dan wudd hee de Woarheit weeten, miene Sied von de Jeschicht wudd hee weeten. Oba wan du tweschen die un Gott rajcht best un dien Jewessen die nich soo een bät ploagt, wäajens du weetst, daut Gott weet daut, un du hast am daut äwajäft, wan daut fält too to stonen to de Menschen, dan doo. Oba wan wie daut bloos weeten, daut, wan daut nich soo es, dan lot dee sajen, waut dee well. Wie wellen ons freien, daut wie met Gott rajcht stonen. Onbedinjt. En de Varsch 12: "Freit junt un siet hechst froo, daut woat junt em Himmel goot beloont woaren." Wan wie Openboarunk läsen doonen, de latste Kapitels, dan sajcht daut doa soo, daut de 12 Apostel, dee es aun daut niee Jerusalem äare Waunt aunjeschräwen. Dree Nomes, no jieda Sied han von de Nuaden, Oosten, Sieden un Wasten. Un wan daut hia soo sajcht, daut woat ons em Himmel beloont woaren, wiels jrod soo haben see de Profeeten vefolcht, dee ver junt wieren. Wan de Vefoljungstiet met eemol kjemt, hia es dit, dan woa wie bloos staunthauft bliewen un wan daut ons Läwen kost. Wäajens Gott sajcht, em Himmel, doa woat junt daut beloont woaren. Krakjt soo aus dee hia sajcht, soo aus de Profeeten ver junt. Jesus säd daut to siene Jinja, dee säd to siene Jinja: "Weet jie waut? Jie kjanen de Profeeten sea goot. Dee han dee aula doot jemoakt. Un wan dee nich han, doa sent mau een poa, waut dee nich han. Un wan du weeten west, aus dit Woarheit es, dan kjikj bloos no Jesus siene Jinja. Waut von Lieden jinjen dee derch? Daut sent uk Profeeten. Wäajens dee jinjen Gottes Wuat vekjindjen soo aus kjeen aundra. Un doa wia bloos Johanes, waut noch bie oolt storf. De aundre muaken dee rein aula doot. Dee stunden aun bat opp daut latste fa Jesus, un äare Nomes sent aun daut niee Jerusalem aunjeschräwen. Waut fa eene Beloonunk. Wan ekj un du woaren gonen onse Oabeit doonen un Menschen sajen: "Weetst waut, wan du die nich woascht oppmoaken, du best vedaumt. Lot diene Sinden reinwauschen, lot dien Hoat reinwauschen von aul dit, waut ons Lukas Matäus 7 sajcht: Lot dien Hoat reinwauschen. Wan du felst vondoag, dan sto daut bloos too un sto wada opp. Daut es waut wie wellen. Wie wellen Menschen sennen, waut aundre Menschen ons kjanen aus, krakjt waut de Varschen aula sajen. Saunftmootich sennen. Wie wellen een Hunga un Darscht haben no Jerajchtichkjeit. Met aundre Metleet haben. Wan daut fält, dan well wie Fräd moaken. Un wan daut doatoo kjemt, dan well wie vefolcht woaren un dootjemoakt woaren fa Jesus. Un ekj weet, daut es een grootet Wuat jesajcht, un wan daut actually wudd passieren, dan weet ekj nich, waut ekj aun mie wudd doonen. Oba ekj mott faustwartlen aun Gott sien Wuat. Aun Jesus Christus mott ekj faust woaren. Daut wan de Dach kjemt, daut mien Enj hia es, daut ekj woa kjrieen waut Gott sajcht, daut woat junt em Himmel beloont woaren. Jun Pries es hia soo reed. Well wie ons loten onse Hoaten reinwauschen von Jesus. Un well wie gonen daut Evangelium vekjindjen, wiet un breet äwa de Welt. Soo aus Paulus deed. Wua emma dee wia, wisten de Menschen doa, daut dit wia Gott sien Jeschekjta. Lot ons toop bäden. Himmlischa Voda, ekj bäd vondoag, daut wie woaren nokomen waut dien Wuat sajcht. Herr, halp ons, daut wie woaren tofrädne Menschen sennen, daut wie woaren mootje Menschen sennen. Herr, wausch du onse Hoaten rein, un fell ons met dien Wuat, daut daut woat äwaschälen, daut wie woaren Menschen dien Wuat metdeelen. Jesus, halp ons, daut ons daut woat schod sennen fa Menschen, waut veloaren gonen. Wie wellen die daut Evangelium brinjen. Wie wellen nich doa aun die aunkomen, een Dach met ladje Henj. Wie wellen han, du saust to ons kjennen sajen, du best een gooda Oabeida jewast. Herr Jesus, stoakj onsen Gloowen un halp ons nich mea ful to sennen, wan daut kjemt aum Gloowen, om dien Rikj to buen. Daut wie woaren hanjäwen waut wie han, om mea Menschen dien Wuat to brinjen. En Jesus sien Nomen bäd ekj daut. Amen.